Сомен, екімін жырма үшінші жал. Ең үздік актриса номинациясын жеңімпаз Дамелия Свит! You won? Yeah! Yes, yes! You're smuggler! Чё? Классмасы. Тоқташ, өшірш. Не деп айқайладың? Я смогла деп айқайладың. Я смогла? Мен таспаға деп естімі? Мен қайда білейін, таспаға деп жаған қарап. Бұлардың іштей өзден прикол бар ма дізім? Так, басынан, давай, басынан. Сонымен нағыз Оскардағыдай қабылдау. Дамелия Свит! Thank you, thank you. Деп қашып кетсе. First of all,